Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа асхьаб хилла. Цуьнан цӀе Ӏабдулла цӀе ю цуьнан, амма цунах олуш хилла, цунах Вир олуш хилла цунах. И вир дуй, и олуш хилла цунах. Ша вир санна гӀора долуш стаг хилла и. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха везаш хилла иза Делан Элчанна. Делан Элча велавеш хилла цо, цхьацца самукъане хӀума дуьйцуш. Базар ша вахча, моззий, нехчий, детти дахьаш, тӀедиллина уьш эца а оьций, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дахьаш вогӀуш хилла иза, тӀедиллина эца а оьций. ТӀаккха уьш цунна дӀа а лой: «Я Расулаллах, ша базар ваханера, базар вахча дона хьо дага а веана, леррина хьуна моз эцна ша, детта эцна ша, нехча эцна ша», олуш хилла, леррина хӀорш хьуна яхьаш веана ша, леррина хӀорш хьуна яхьаш веана ша. Ткъа Делан Элчано самукъадой хьаоьцуш хилла, совгӀат цо хьаоьцуш ма хилла Делан Элчано, сагӀа цо хьаоьцуш ца хилла. ТӀаккха хӀун деш хилла цо? И шегара ахча дӀадеха нах кӀеда баьхча, шен неӀе баьхча, цо олуш хилла: «Хьадуьйла шена тӀехӀитта, хьадуьйла», олий. Делан Элчано неӀе а бигий, «ДӀало церан ахча», олуш хилла. Делан Элчано олуш хилла: «ДӀало церан ахча». Оццул чӀогӀа забар йолуш стаг хилла и. Амма и Элчан накъост ву и, молуш хилла чӀогӀа. Цхьана дийнахь хьавалийна, ожамаш тухуш хилла. Дуккха а хьавалуш хилла иза, мала а молий, масийттаза Делан Элчанна тӀевалийна и. Масийттаза. Цо гойту аьлча, цӀа мел ца Ӏа цо, по праздникам мел ца Ӏа цо. Дуккха, дуккха, дуккха молуш хилла цо. ЛадогӀа. Цхьана дийнахь хьавалийна, мала а мелла. Оцу меттехь Делан Элча хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаммо аьлла-кх, и аьлларг Ӏумар ву боху. Ӏумарс аьлла боху. Делан неӀалт хуьлда хьуна аьлла-кх. Ма дукха кхуьйлу хьо кхуза хьан аьлла-кх. Дукха хьакхуьйлуш ма ву и? Молуш хьавалуш, молуш хьавалуш. Ма дукха хьакхуьйлу хьо кхуза. Вай, Делан неӀалт хуьлда хьуна аьлла-кх цо. Кхечу къамелехь аьлла, кхечу хьадисехь деана: «Ахзакаллаху», Дала сийсазвойла хьо аьлла оцу стага. Цхьана хьадисехь цо цуьнан неӀалт элира деана, вукху хьадисехь Дала сийсазвойла хьо элира оцу стага, и дукха хьакхуьйлу дела. И къамел Делан Элчанна хезна, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь Делан Элчано хӀун аьлла аьлла хета хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам? Дуй бина Делан Элчано. «Валлахи», аьлла дуй бина Делан Элчано, Делан дуй бо ша. «Ма Ӏалимту, ма Ӏалимту иннаху юхиббуллаха ва расулаху», аьлла цо. Кхин цуьнан неӀалт ма алахь, аьлла цо. Шена цунах хууш дерг хӀун ду хаьа хьуна, аьлла, хӀун ду? Цуьнан шен Дела а веза хьуна, цуьнан шен элча а веза хьуна, аьлла. Мила ву и? Кхетий цунах? «Ма Ӏалимту», аьлла Делан Элчано, дуй бина, «валлахи», Делан дуй ма бо ша, «ма Ӏалимту иннаху юхиббуллаха ва расулаху», цуьнан шен Дела а веза хьуна, цуьнан шен элча а веза хьуна, аьлла. Цуьнан неӀалт ма алара бохучух кхета вай. Делан Элчано цуьнан неӀалт ма ала бохучух кхета вай. ТӀаьхьа тӀеаьллачух ца кхета вай. ТӀаьхьа тӀеалларг хӀун ду? И чӀогӀа ма ду. ХӀун боху Делан Элчано? «Иннаху», баккъала а цуьнан, «юхиббуллаха», шен Дела а веза хьуна, «ва расулаху», шен элча а веза хьуна. Вайна ца бен.